Аԥсны аҳәынҭқарра аконституциа инамаданы, Аԥсны ауаажәлар аҳәынҭқарра ахада ирҭаз агәрагара инамаданы ижәдыруеит, аҳәынҭқарра ахада имоуп алшара аҩныҵҟатәи аполитикеи адәныҟатәи аполитикеи рхырхарҭақәа азҵаара аҭыԥ ақәҵара. Аха 30 шықәса ирҭагӡаны ижәдыруеит, ирацәоуп ауадаҩрақәа ҳҿаԥхьа иқәгылоу аҳәынҭқарра шьақәҳаргылоижьҭеи. Аслан Гьаргь-иԥа иашоуп ҳазиԥхьаӡеит. Абас иҟоу ахеилак аԥҵара, ҳазегьы ахшыҩ еилаҵа азуны, ҳҳәынҭқарра аҿаԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа арызнеира. Ижәдыруеит, аҭагылазаашьа мариаӡам, аекономика аганахьала, асоциалтә ҭагылазаашьа шәарҭадара иҟоуп, азҵаарақәа ахьцәырҵуа Аԥсны анҭыҵ, ҳара ҳазҵаарақәа, ҳаинтересқәа аӡбара, ахьчара ахьаҭаху, шәара шәԥышәа, шәдырра, шәылшара, шәҳәынҭқарразы ишәухьоу амаҵ ҳхы иархәаны, ҳазегьы ари азҵаарақәа, ҳҳәынҭқарра аԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа еицаҳӡбап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Аполитикатә партиақәа реизыҟазаашьа, реицәажәашьа, политикатә культура аҭагылазаашьа аихьӡарақәа ҳамоума, абри азҵаара ҳалацәажәап ҳәа иахьа шәеизаҳгеит. Доусы шәҿаԥхьа иқәуп ашәҟәы, ас еиԥш иҟоу аилазаара аус шьақәзыргыло, аԥҟарақәа ахьырбо, ас еиԥш иҟоу ашәҟәы заа ишәықәыршәазар акәын шәара алкаа зыжәуаразы. Аха аамҭа ҳамоуп, амчыбжь нҵәаанӡа ари ашәҟәы шәгарц алшоит, нас хаҭала шәажәалагалақәа ҳарзыԥшуп.